Hi, hello. Moi laga YouTube family sob manu ke good morning koi di ase. Aru etu moi laga YouTube channel te first time Nagamese pra officially upload kuri ase. First video te important kotha ekta kobole mon ase. Etu kun ke kobole ase koile social media te content creator khan. Kiman jon YouTube te content creator ase, FB te content creator ase, aru Instagram te ase, sob manu ke important laga kotha kobole ase. To last tak huni dile kiman bhal ase koine request kuri ase. To important laga kotha tu ki ase koile, ami khan social media te content creator khan toleration thakibo lagibo. Kile mane ami khan pare koine ekta content creator kuri ase. Tate ami khan toleration na kurise koile, ami khan YouTube laga audience khan, Facebook te followers khan, aro Instagram te followers khan thousand thousand manu ase. Tate kunba manu nobongsa manu bi ase, kunba manu mokhan pra bi advance manu bi ase, enika ase. Etu karne ami khan nijor eklar toleration kuribo lagibo. Kile etu koi ase koile, YouTube te hoile bi, Facebook te hoile bi, Instagram ki laga social media te hoile bi, comments te negative, positive bishi ahibo, 50-50 na. To tate ketia ami khan YouTube video te hoile bi, Facebook video te hoile bi, Instagram te hoile bi, negative comments kura khan reply kurine, aro ki ki koi kene, misha mishi mokhan toleration na kurine kuri thakile etu tu nohobo. Etu content creator nohoi. Etu karne ami khan content creator kiman ase toleration thakibo lagibo. Kuntu comments positive ahi ase, tate appreciate kuribi. Aro kuntu negative aro discourage laga comments ahi ase, tate nijor eklar avoid kuri dibi. Kile etu koi ase bole, YouTube te hoile bi, Facebook te hoi, ki social media te hoile bi, bishi bhag pra shakal bia bi koi thake de. Aro way of living, way of talking etu bi bia bi koi de. Bia kotha bishi comments ahe. Hoile bi etu khan sob ami khan content creator pra reply kurina aro bia kotha tu reply kurina ami khan social media te bia kura tu thik nai. Etu karne sob manu content creator kiman ase, ami khan nijor eklar toleration kuribole bishi important ase. Kile mane social media te bishi YouTube channel khan aro Facebook user khan dikhi thake comments te. Ekjon manu pra olop kiba koi dise bole tate etu opor te content creator, which is video owner, tai pra misha mishi bishi koi thake, likhi thake, etu tu ami khan pra bi sai kene bhal napai. Kun kun audience khan bia bia comments kuri ase, aste aste avoid kuri dibi. Eneka hoise bole ami khan content creator ekta perfect hobo. Ajikali social media pra hi ami khan laga life changes bishi ahi thake, aro ami khan laga life bia rasta te bishi jai thake. Etu ami khan content creator pra janibo lagibo. Kuntu bia ase, kuntu bhal ase, ami khan nijor eklar jani kene content create kuribo lagibo. Ami kiman kotha koi ase, etu ami nijor ekta perfection hoise eneka bi nai de. Dunia manu kun bi perfect nai. Hoile bi paratak ami khan nijor eklar perfection banabole try kurile bishi bhal ase dunia te. Etu pra content creator khan kiman ase, ami khan paratak bhal laga content create kuribole try kuribi. Bishi manu pra view lobole mon ase, subscriber lobole mon ase, followers lobole mon ase. Misha mishi video bi update kuri thake. I don't care na. Moi subscriber paile, follower paile, view paile hoise. Ki video hoile bi I don't care, eneka upload kuri thake. Hoile bi ami khan ki content create kuri ase, aro video tu ki laga video upload kuri ase, etu ami khan eklar jani ne upload kuribo lage. Age te koa nisna, view paile, subscriber, follower ahile, etu ase koina thama tham video upload kuri thakise koile, etu bi ami khan ekta respect nathaka manu bi hoi jai. Ami khan kiman subscriber thakina, kiman thun thakina chaile bi, YouTube te misa misi, social media te ulta phulta ki ki misa misi upload kura manu tu respect nai. Kiman thun thakile bi, etu manu dikhise koile, "Etu manu tu enika joker manu ase to. Aro misa misi tai la YouTube te enika hoi, social media te enika bishi pai." Enika na, nam bia tu wapas ahi jai. Etu karne subscriber aro view iman bi nabisaribo lage, hoile bi ami khan content te ekta positivity aro manu ke encourage kura laga, manu life te improve kura laga enika video kurile bishi bhal ase. Aji kiman jon nijor laga kimti time olai kene ami laga video starting pra last tak sai dise, sob manu ke khushi laga kotha jani di ase. Aro ami pra kiman etu video te kotha kurise, tate apni khan mon bia laga, mon jokhom pa laga kotha olai na ase, nohole ba etu tu nakobo lage, enika la ekta kotha olai na thakise koile, mon bhitor te nalobi, ami ke maaf kuri dibi koina sob manu ke request kuri ase. To aji karne video imani hobo. Sob manu next video te log kuribo dei. Bye bye.